Dios Taytallay. Qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillay. Manam imapas pisiwanqañachu. Qamllam kanki kuyakuq. Aleluya, Santo Dios. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Sumaqllaña iklirimuq pastukunapi ñuqallaytaqa samaykachiwanki. Ñuqataqa pusawanki yakukunaman, sumaq hawkalla samananmanraqmi. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Qamqariki pasaypaqña kallachkaptiypas, ñuqallaytaqa kallpanchaykuwanki. Prometillawasqaykiwan hinaraqmiki allin ñanninta pusakullawanki. Kay alabanzakunawan animawaykichik. Amaya desmayasunchu, amaya hukmanyasunchu. Aswanqa Tayta Diosmanyá yupaychasun tukuy sunqunchikwan. Tutay tutay wayqupiña purillaspaypas, manañamiki manchakuniñachu. Ñuqawanqa kikiniraq kasqaykirayku, manapuniña manchakuniñachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, kanki ñuqallaypa michiqnillayqa, manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa, manam imapas pisiwanqañachu. Gloria a Dios. Que el Señor les bendiga. Amén. Gloria a Dios. Tayta Diosninchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna, kay pacha, amén, Perú suyupi, amén. Hinaspapas napaykuykichik kay autoridadninchikkunatapas, llapallanta, hinaspa San Pablo llaqtata, aleluya, hinaspa próceres, llawlawman, tukuylawman chayasqanchikman, Tayta Dios saminchachun. Amén. Aleluya, kusisqam rikukunchik kunan punchaw Tayta Diospa punchawnin. Aleluya, Tayta Diosta alabananchikpaq, Tayta Diospa qillqanta uyarikunanchikpaq. Aleluya, siguiykunanchikpaq huk alabanzataraq uyariykukusunchik. Amén. Chaynaq takiykusunchik kay takikunawan wawqi panillaykuna. Ñuqam qanwan kani, amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay wawqillay huchallanchik pampachaykuman, salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay panillay huchallanchik pampachaykuman, salvo masillay. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas, Cristo kallpanchakuykuway vencenaypaq. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas, Cristo kallpata quykuway vencenallaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Aleluya. Ni, ni wawqipa ni. Cristo, Cristo Jesús, ñuqa munani qam ñuqawan purinaykita ni. Aleluya, sasachakuy punchawkunapi. Aleluya. Masillay chiqnispa kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Runa Masillay chiqnispa kamiwatinpas Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Amén. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Chiqapmi munanchik Cristunchik ñuqawan purinanta. Ñuqa munani Cristo purinanta ñuqawan. Maskananchikmi Cristunchik ñuqanchikwan purinanchikta. Arí, Cristunchikmi ñuqanchikwan kachkan sapa punchaw. Amén. Kunan chayaramun Diosninchikpaq qillqan qawaykunanchikpaq. Kunanmi kichaykunki Diosninchikpaq qillqanta Lucas libropi, Nuevo Testamento Lucas libropi. Amén. 16, ¿no? Lucas 16, verso 19 en adelante. Amén. Raki 16, patachi 19 hasta 26. Gloria a Dios. Qawasunmi kunan, aleluya, chiqapuni Tayta Diospa qillqan chiqap kasqanta. Amén. Hatunmi Diosninchik, llapaykichikña kichaykunkichik Diosninchikpa qillqanta. Aleluya, yachakunaykim ñañallay, turallay, Diosninchikpa qillqanta. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Amén. Huk apu runam karqa, paymi ancha preciopa chanin fino pachakunawan churakuspa, pay sapa punchaw munayllapaqña convidikunata ruwakuq o ruwachiq. Karqataqmi limosna mañakuq Lázaro sutiyuqpas. Paymi chay apupa punkunpi pasaypaq heridasqallaña tiyarqa. Apuqa misamanta wichiq, apupa misamanta wichiq puchukunawan wiksallan huntachinanpaqmi, amén, chaypi kaq allqukunapas asuykuspanmi heridankunata llaqwaykuq. Uyarichkanchik Lazaropa vidanmanta. Chay limosna mañakuq runam wañukurqa. Hinaptinmi Abrahampa kasqanman angelkuna aparurqaku. Chaynataqmi apupas wañururqa, hinaptinmi pamparurqaku. Wakchata aputa pamparqaku. Chay apum wañusqakunapa kasqanpi ñakarichkaspan karumanta qawarispan Abrahamta rikuykurqa. Lazaruñataq waqtanpi tiyachkaqtapas rikuykurqa. Chaymi qaparispan nirqa: Taytay Abraham, llakipayariykullaway, nispa. Ama hina kaspaykiyá Lazaruta kachamuway, dedullanpipas yakuta apamuspan qallullaytapas chiryaykachinanpaq. Ñuqaqa kay ninapim llumpa-llumpayta ñakarichkani, nispa. Abrahamñataqmi nirqa: Churillay, yuyariyá imayna qam kay pachapi kawsasqaykita, ima allinkuna chaskisqaykita, gozokuna pasasqaykita. Lazaruñataq ñakariyllapim karqa Tayta Diosta kuyaspa. Kunanmi ichaqa kusisqaña kaypi tarikuchkan, qamñataqmi ñakarichkanki, nispa. Chaywanpas qamkunatawan ñuqaykutaqa uku uku wayqum rakiwachkanchik. Chaynapim kaymanta chaylawman chimpayta munaspapas manam atinmankuchu. Nitaqmi chaymanta kaylawmanpas atimunmankuchu pipas. Aleluya, Taytallay Diosllay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Taytay rimapayay almakunaman kunan. Rimapayay Taytallay, aleluya, llapallan runakunaman, runa simi rimaqkunaman. Aleluya, wak Llaqtakunapi taytay wak Ayacucho lawpi, Huancavelica, Cusco, tukuy lawpim taytay runasimi rimaqkuna munachkan kay qillqaykimanta uyarikuyta. Taytallay amina kaspayki llakipayaykuy hinaspayki salvaykuy almakunata. Gracias kachun qamman taytallay, gracias kachun qamman Diosllay. Aleluya, aleluya. Gloria kachun Diosninchikman ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Aleluya, uyarikusunchik Diosninchikpa qillqanta. Achka runakunam rimanku. Aleluya, ñuqanchikmi rimasunchik wiñay kawsaymanta. Wakinkuna mana iñinkuchu wiñay kawsay kasqanta. Kanmi wiñay kawsay. Kaypim Señorninchik Jesucristo yachachirqa discipulunkunata. Hinaspa chay tiempopi achka achka runakuna uyarikuqtam yachachirqa. Hinaspapas hinallataqmi, aleluya, discipulunkunatapas nirqa, kay ñuqa yachachisqaytam qamkunapas yachachisqa yachachinkichik. Diosninchikpa qillqanqa hina kaqllam manam pasanchu. Amén. Hinallam, aleluya, runakuna wañun, hinallam kachkan hanaq pacha, hinallataqmi kachkan infierno. Kanmi infierno. Hinallataqmi kachkan achka achka runakuna, mana iñiyniyuq runakuna, hinaspapas achkallaña kachkan hatun iñiyniyuq. Aleluya. Imaynam kaypi ñuqanchik rikunchik huk wakcha runata Lázaro sutiyuqta. Hinaspanchik rikunchik apu runata. Apu runata, amén. Aleluya, mana sutin kanchu kay apu runapa, achkam chayna apu runakuna purikunku fiestallapi ruwachispa. Gloria, aleluya, amén, ancha preciopa chanin, aleluya, amén, fino pachakunawan churakuspanku fiesta, fiesta, tusuy, amén, aleluya, kusikuylla aychampi. Hukmi kusikuy almanchikpi, espiritupi. Seguramente Lázaro sunqunpi karqa kusisqa, pero aychampi mana karqachu mikunanpaq kay pachapi. Pero wasinman riq punkullapis pay tiyaq, punkullapi. Pero manam chay apu runa quykuqchu mikuyllantapas ni pachallantapas. Chaynam kan achka apu runakuna. Manam quykunchu mikunanta, nitaqmi quykunchu ima zapatullatapas, imatapas qunchu. Chayna runakuna kikillanpaq kawsanku, kikillanpaq kawsanku. Pero kaypim kachkan Tayta Diospaq qillqan, ama chayna kanaykipaq. Llakipayakuq kanaykipaq. Sichu mana qam llakipayakunkichu, hinaspa kikillaykipaq qam kawsanki, maytam rinki infiernoman. Imataq pasarurqa kay kay apu runa tusuyllapi, kusikuylla aychampi, kusikuyllapi kay mundopi karqa, asikuspa, imaynam kan achkallaña runakuna, asikuspa. Amén. Ahora, aunque kanan kay tiempokuna, cuarentena tiempokuna manaña asinkupaschu, llakillaña kachkanku, wakinkuna sipikuchkanku, kikinku. Amén. Pero cristianokunaqa manam sipikunchu. Cristianokunaqa suyachkan Diosninchikpi. Taytay qanmi yachanki nispa. Imaykamam kaypi kasaqku. Aleluya. Pero imatataq qamta rimapayachkayki? Imatataq qam yachanayki kunan tarde? Kunan tarde qam yachanayki, aleluya, kanmi, aleluya, huchasapa runakunapaq huk millay, amén, infierno sutiyuq, rawra wasi ninkun quechuapi, rawra wasi. Kanñataqmi huk sumaq llaqta, hanaq pacha. Chaymanmi rinku huchanmanta wanakuqkuna, Tayta Diospa wawankuna, Tayta Diospi iñiqkuna. Kay pachapim kan achkallaña runakuna. Amén. Wakinkunam iñikunku Diosninchikpi, wakinkunam mana iñikunkuchu. Wakinkunam Wischupakunku kay qillqata. Pero kunanmi qam yachanayki, chiqappunim cristan, Cristunchik willarqa. Amén. Ñuqanchik preparakunanchikpaq, hanaq pachaman chayananchikpaq. Chaymi tiempo chayaramurqa, wañuna tiempo. Chayaramurqa wañunan tiempo apu runapaq, wañunan tiempo kay wakcha Lázaro sutiyuqpaq. Iskaynin wañurusqaku. Chaymi wañunki qam, wañunqam llapallan runakuna. Wakin wañunqa, aleluya, huchampi infiernuman chayananpaq. Wakinkunam wañukunku Cristopi. Paykunaqa hatarinqam Cristo trompeta tocamuptin. Kaypim kachkan huk, amén, huk hatun yachachikuy. Imaynam Cristunchik willarqa kayna imayna kananta. Imaynam kan huk, huk separación, amén, aleluya, Hanaq pachapi huk wayqu hina hatu hatun mana atinmankuchu chay ukuman chayayta, ni ukupi kaqkunapas manam atinmankuchu hanaq pachaman chayayta. Chaymi iskaynin wañuruspa apu runatas, aleluya, kay runa, kay apu runa qawaykusqa ñawinta, amén, cieloman qawaykuptin rikurusqa Padre Abraham. Runakuna yachanmi pi Padre Abraham kasqanta. Padre Abraham, padre de la fe, amén. Paymi, aleluya, Bibliapi qillqasqa kachkan paymanta. Paymanta mirayninkunam wak Israel llaqta. Pero chay Israel llaqtamantam, aleluya, mensajepas lluqsirqa runakunaman. Kay qillqata uyarikuspa, Cristota chaskikuspa, wiñay kawsayman llapallan runakuna yaykunanpaq. Chaymi nin Juan 3:16, imaynam Tayta Dios kuyan llapallan runakunata. Hinaspa quykurqa Cristota hanaq pachamanta sapan wawanta kachamurqa, aleluya, paypi iñispanku salvo kananpaq. Imaynam pay runakunapa huchanta aparqa chakatasqa kaspa. Hinaspapas llapallan yawarninta chaqchuykurqa. Chaypim salvación. Chaypim salvación. Cristonchik yachachirqa salvacionmanta. Kay pachapim imamantapas valen almanchik salvay. Huchanchikmanta wanakuy. Chaypaqmi mensaje. Imatam predicanku achkallaña warmikuna, runakuna? Alman salvakunankupaq. Salvakuy almaykita. Imaynam salvakunki almaykita? Cristopi iñikuspa. Chay mamacha taytachata amaña qam yupaychaspa, amaña chay fiesta patronalkunaman ukunpi kaspayki, amaña suwakuypi, amaña millay ruwaykunapi huchapi qam manaña kawsanaykipaqmi kay kay palabra qampaq. Aleluya, qamta willasunki, qamta Tayta Dios kuyasunki, pero qamñataq wischupakunki. Ama wischupakuychu, yanqataq kay apu runa hina qam chayaruwaq kay uku pachaman, infiernoman. Wakinkunam ma iñinichu ninki, kunanchiki mana iñinkichu, pero chayman chayaspayki chayraq iñirunki. Iñikuy, kanmi infierno, kanmi cielo, chaymi qillqasqa kachkan. Mana kaypi qillqasqa kanmanchu, entonces Tayta Dios niwanchikman karqa, ama preocupakuychikchu, imaynapas kawsaychik, wañuspaykichik chaypim tukupan vidayki, manam tukupanqachu vidanchik. Hinallam kawsasun wiña wiñaypaq, utaq infiernopi, utaq hanaq pachapi. Aleluya. Chaymi kaypi qawaykuspas, qawaykusqa chay limosna mañakuq runa wañukusqanta, Abraham kasqanman angelkuna aparusqa, angelkuna, angelkunam Tayta Diosta sirven. Wañukunanchik patapim hamun angelkuna apakuwananchikpaq. Wakinkunaman mana hamunchu. Imanasqa mana hamunchu? Tayta Diosta mana kuyasqanrayku, nitaqmi kay qillqata nisqanta ruwasqanrayku, huchallapi kasqanrayku. Amaña huchapakuychu hanaq pachaman chayanaykipaq. Chaymi kaypi, aleluya, wañuruspankus kay chay apu wañusqanpa kasqanpi, wañusqanpa kasqanpi, kachkarqa maypi, ñakarichkasqa. Ñakarichkasqa kay apu runa karumanta qawarispam Abrahamta rikururqa. Karumanta, ukumanta rikuykurqa Abrahamta. Qayakurqa Abrahamta. Pero manañam karqachu qayakunan tiempo. Qayakunan tiempoqa kachkan kawsachkaspallanchikraqmi. Kawsakuspanchikraqmi ñuqanchik qayakunanchik. Mana kawsaspaqa kay pachapi manaña kaspaqa manañam campo kanñachu. Qayakuptinchikpas ukupiqa manañam kanchu arrepentimiento de pecado. Manam kanchu huchanchikmanta wanakuyqa manañam kanchu. Kay pachallapim kan huchanchikmanta wanakuy. Chaypi rikuykusqa, amén, Abrahamta rikuykusqa, chay ukumantaraq rikuykusqa, chay apu wañusqankunapa kasqanpi ñakarichkaspan, karumanta qawarispan Abrahamta rikururqa. Lazarotapas rikururqa. Chay Lazarutaña waqtanpi tiyachkaqta rikururqa. Lázaro kachkasqa Abrahampa waqtanpi. Payñataq ninapi ukupi yakumanta ñakarispa. Imaynam kachkarqa Lázaro? Kusisqa Abrahampa waqtanpi. Payñataq apu runañataq kay ukupi. Chaymi qaparispan nirqa, qayakurqa qaparispan. Imatam nirqa? Taytay Abraham. Kunanñataq yacharun taytan kasqanta. Kunanñataq wañu ukupiña, amén, qayakuyta qallarin. Taytay Abraham, llakipayariykullaway. Manañam wañusqamantaqa pipas llakipayanmanchu. Ñuqanchik predicachkanchik kay palabrata, ñañallaykuna, turallaykuna, kawsachkaptiykillaraq. Amén. Kawsachkaptiykillaraq. Wañuruptiykiqa manañam pipas mañakunqachu. Wañuruptiykiqa wawaykikuna, aylluykikuna waqanqa. Pero manañam salvayta atisunkimanchu. Nitaqmi salvasunkimanchu rezukuna, misakunapi, manam kanchu Bibliapi nisqan. Kaypim kawsachkaspam mañakunanchik Cristonchikta. Kawsachkaspam Tayta Diosman asuykunanchik. Chaymi pay qayakurqa apu runa, Abrahamta qayakurqa. Ama hina kaspayki Lázaro hamuwachun nispan. Apamuwachun huk yakucha dedollanpipas yakuta apamuspa hallullaytapas chiriyaykachinanpaq. Llumpay rupaypim kachkani. Ima importantem salvación, ñañallay, turallay. Ima allinmi Tayta Diosman asuykunayki. Qaway, kayqa manam yanqallachu. Manam yanqallachu. Ñuqaqa kay ninapim llumpa llumpayta ñakarichkani. Imatam nin? Kay apu runa imatam nin? Kay ninapi. Maypitaq kachkarqa? Infiernopi. Ñuqam kay ninapi ñakarichkani llumpay llumpayta. Hamuchun Lázaro, riqsinim chay Lazarota. Arí, fiestata ruwachkaptiymi chay punkuypi pay tiyachkaspa limosnata mañakuq. Mana imatapas qurqanichu ni mikuyllatapas. Pero Abraham llakipayaykuway, hinaspayki apamuwachun yakuchatapas, aschallatapas, kay qalluyta. Amén. Aleluya. Ama chiri chayamuwananpaq. Aleluya. Qalluyta chiriykachinanpaq. Chiriykachinanpaq. Imataq chiriykachi? Ama rupananpaq, refrescananpaq. Refrescaykuchun, llumpaytam ñakarichkani. Chaymi lugar mana iñiq runakunapaq. Chaymi lugar rumi sunqu warmipaq, rumi sunqu runapaq. Mana munanchu Diosninchik chayman chayanaykita. Wanakuy huchaykimanta, ñañallay, turallay. Ama chayna kawsaychu. Tayta Diosmi kay tiempokunapi quwanchik payman asuykunanchikpaq. Hinaspapas Tayta Dios kuyananchikpaq, qillqan yachakunanchikpaq. Ñuqaqa kay ninapim llumpa-llumpayta ñakarichkani, nispa. Qayakurqa. Manam pipas salvayta atinmanñachu, aunque munaspapas. Imanasqam? Abrahamñataqsi nirqa, Churillay, amayá yuyariyá imayna kasqaykita, imaynam kay runa ñakarisqa karqa, hinaspapas chaywanpas qamkunatawan ñuqaykutaqa uku-ukum wayqum rakiwachkanku. Manam pipas riyta atinmanchu, ni qamkunapas kayman hamuyta atinmanchu, mana. Kachkanmi hatu-hatun uku-uku wayqu, uku chaynapim kaymanta chaylawan chimpayta munaspapas manam atinmankuchu. Manam nitaqmi chaymanta kawlamanpas atimunmankuchu chimpayta. Uku-uku kachkan chayqa. Aleluya. Amén. Manañam tupachwanpasñachu infiernoman riptiykiqa. Kunanmi qampaq salvación. Tarikuy Cristota, asuykuy payman. Paypim kan hatun poder. Chaymi nirqa, aleluya, Cristonchik. Juan capítulo, Mateo 18, 18. Amén. Ñuqapim kan potestad. Ñuqa mandani kaypi, ñuqam kani, aleluya, autoridad. Tayta Diosmanmi Diosninchik huykun Cristonchikman autoridad. Paymi salvakun, paymi musuqyachikun. Asuykuy Cristoman. Payqa yanapasunkim. Aleluya. Amén. Ñuqanchikmi iñinanchik payman. Ñuqa qammi yachanayki ñañallay turallay. Capaz qam ninki imaynataq ñuqa munani mana atinichu. Watasqam kachkanki. Pitaq watarusunki? Satanás mana allinmi watarusunki. Cristunchikmi kachkan payta qayakuptiyki. Kawsachkaspalla payta qayakuptiyki Cristunchik qamta paskasunki. Hinaspam libre kanki. Chaymi qayakunayki Cristuta. Qayakuy, hatunchu huchayki, millaychu huchayki, imaynaña huchayki kaptinpas, Tayta Diosmi salvasunki. Tayta Diosmi uyarisunki. Aleluya. Chaymi nirqa apostolkunata, qamkunan kay obra ruwaspaykichik wischunkichik saqrata ñuqapa sutiypi. Nispam nirqa Marcos 16, 17, qamkunam wischunkichik sutiypim demoniokunata, qamkunam, aleluya, aleluya, unquqkunatapas sanuyachinkichik. Kunan tiempopim kachkan qarikuna warmikuna Chuya Espirituwan huntasqa, sanuyachichkan unquqkunata, saqrata wischuchkan. Qamtapas Tayta Dios usasunkiman vidaykita, qam, aleluya, Tayta Diospa makinpi churakuptiyki, qam salvakuptiyki, Tayta Diosmi primero salvaykusunki, chaymantañataqmi pay uqarisunki. Ñakarichkanki qam, pero Tayta Diosmi qamta nisunki, amaña ñakariychu. Hamuy makiyman, asuykuy, hayakuy, ama niychu ñuqa wanakusaq wañuspaña. Wakinkunam Satanás engañarun, ninku imapaqmi kunan chaskinki Cristota. Almaykitam salvanki, herenciata dejanki, vacaykita, animalniykikunata dejay, chaymi rezakunqa cura, chay purgatoriomanta urqusunki. Manam kanchu rezo, imapas kanchu, yanqam chay. Biblia católica claro y clarota willakamunchu chaymantaqa, yanqam chay, engañum chay. Chiqap salvacionqa kawsachkaspallaraqmi. Kawsachkaspallaraqmi salvakunki. Imaynam kay wakcha runa Lázaro, aleluya, pay kuyarqa, manam payqa chay ukupi tusuchkarqachu, ni tragukunata tumachkarqachu, punkullapi limosnata quizás pay mañakurqa, pero manam llapallan cristianokuna limosnalla mañakuqchu, manam. Achkam kachkan cristianokuna wasiyuq, profesionalkunapas. Imataq importante? Importanteqa Cristo chaskikuymi, importanteqa palabra riqsikuymi. Kay palabrata riqsispaykim qam allinta kawsanki, allinta yachanki, cuentata qukunki, imayna saqra engañachkasunki, imaynam Cristo qamta kuyasunki. Qammi yachanayki, kay vidapim kan, aleluya, Tayta Dios, Cristo, allin ruwaq, allin bendición qukuq, kantaqmi Satanás mana allin, amén. Chay runaqa, chay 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 saqraqa, chay mana allinqa apasunki llakiman, engañuman, tusuyman, huchaman. Chaymantam qam librakunayki. Chaypaqmi hamurqa Cristunchik hamurqa. Chay chay millaykunata wischunanpaq, chay mana allin kaqkunata wischunanpaq, musuq kawsay quwananchikpaq. Manachu qam qam chaskikuwaq? Tayta Diosmi qamta qayachkasunki. Tayta Diosmi qamta kuyasunki. Imanasqam qam wischupakunki Tayta Diosta? Ama wischupakuychu. Chaskikuy Cristota. Yachayari, payman kan potestadnin, payllapa, kay pachapi. Gloria al Señor. Amén. Aleluya. Gloria wakinkuna. Kichaykuy Santiago librota. Amén. Santiago libro capítulo 2. Amén. Kaypim, aleluya, willakamuchkan. Amén. Wakinkunam ñuqapas iñinim, iñinim nin. Aleluya. Pero manam iñiyllachu, ñañaykuna, turaykuna. Manam iñiyllachu. Kaypiqa Tayta Diostam riqsina. Amén. Kachkan nin kaymi. Qammi creenki chullalla Dios kasqanta. Creenkichu? Arí, creenim. Ñuqapas kuyanim Diosta. Pero uyariy kayta. Allinmi kichayqa. Ichaqa demoniokunapas creenmi, hinaspam manchakuymanta katakatanku. Demoniokuna manchakunmi Tayta Diosta. Paykunam karqa principalmente Lucifer sutiyuq, Satanás karqa Tayta Diospa ladonpi karqa. Pero imatataq munarqa kay mana allin? Kay mana allin munarqa Tayta Diosmanta igual kayta o más kayta. Chaymi wischuchikamurqa hanaq pachamanta. Chaymi kay pachapi chay saqraqa chiqniwanchik llapallan runata. Imanasqataq chiqniwanchik? Tayta Diosman parecikunchik ñuqanchik. Kay pachapim runaqa Tayta Diospa, amén, Tayta Diospa ruwasqan. Somos creación de Dios en castellano. Tayta Diospa unanchasqan. Amén. Satanasqa sentenciasqaña. Imapaq sentenciasqa? Wiña wiñay infiernopi payqa kanqa. Kunan pay kachkan kacharisqa, amén, suelto pay kachkan. Munasqanta ruwachkan. Pero runakuna wakinkuna qatikuchkan payta. Pero wakinkunam mana munanchu imatapas Satanaswan. Ñuqanchikqa manam paywanqa kachwanchu. Kunan tiempokunapi, último tiempokunapim kachkan, hasta templokuna hatarisqa kachkan Satanás yupaychananpaq. Chaypi ninku wak California sutiyuq, Estados Unidos, waka, aleluya, Colombia, chaykunapi kachkan templokuna, templokuna. Imapaq? Runakuna yaykuchkan Satanás yupaychananpaq. Chaykunam payta hatin, chaykunam infiernoman richkan. Amaya qamqa riychu chayman. Sichu qam huchapi kawsachkanki, Satanastam servichkanki. Satanás qipaykipi kachkan, Satanás kachkan chay mandachkasunki qam huchapakunaykipaq, llullakunaykipaq, millay vidapi kanaykipaq, borracherapi, drogapi, suwakuypi, layqapi kanaykipaq. Chaymantam qam lluqsimunayki. Cristom qamta salvasuyta munanki. Achkallañam runakuna nin, ñuqapas iñini, iñinim Diospi. Pero kay apóstol Santiago nin, ah, iñinkichu. Ari, allinmi iñisqayki. Satanaspas iñinmi. Pitaq masta iñin Dios kasqanta? Satanás. Imarayku? Pay ladonpi karqa. Hinaspapas pay yachan imayna angelkunapas Tayta Diospa serviqninkuna kasqanta. Pay yachan imayna kay mundo espiritual kasqanta. Ñuqanchik ancha mana yachanchikchu, pero Satanasqa yachan. Chaysi pay katakatan, manchakun Tayta Diosta, porque autoridadmi Tayta Dios. Kunan mana imatapas pasanraqchu, pero chaymantam pay watasqa kanqa wiña wiñaypaq. Amén. Chay lamar huchaman yaykunanpaq. Chaymi qam yachanayki, ñañallay, turallay, kay pachapi Cristoman asuykuspaqa vidanchikqa sumaqmi, vidanchikqa allinmi, vidanchikqa kusikuymi. Hatun victoriam vidanchik paywan hapipakuspa kawsakuptinchikqa. Chaymi qam kawsakunayki, chaymi qam, aleluya, Cristopi hapipakunayki. Amam llakikunaykichu, sichu qam Cristowanña purichkanki, kusikuyña yari. Kusikuyña hinaspayki alabay Tayta Diosta. Ama yari kaychu wakinkuna hina. Salmo 14:1 nin, mana umayuq runaqa, mana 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 entendimientoyuq runaqa ninmi siminwan, manam kanchu Dios, manam kanchu Dios. Pitaq chay? Mana umayuq warmi, mana umayuq qhari, mana kanchu conciencia, mana kanchu temor de Dios. Hinaspam paykuna wischupakun, wischupakun Tayta Diosta. Aleluya. Pero ñuqanchikqa manam wischupakusunchu. Mana ñuqanchikqa acusa tukusunpaschu, hatun tukusunpaschu. Tayta Diosmi sapallan hatun. Paymi Rey de Reyes. Payllam apu, ñañaykuna, turaykuna. Paytam yupaychananchik, paytam riqsinanchik. Paywanmi allinta kawsakuchkanchik. Tayta Diosmi paypi iñiykuptinchik, sabes imatam ruwan? Huk angelta churaykuwanchik ladunchikman. Kay pachaqa peligro. Demoniokunam kachkan kay pachapi urmachiwananchikpaq. Lisurakuna rimanaykipaq, piñakunaykipaq, rabiakunaykipaq. Satanasqa, sabes imam paypa sutin? Acusador. Imaynam quechuapi acusador. Nichkan, kayqa manam cristiano kanmanchu, kaytam ruwachkan, malutam ruwachkan, mana, acusa, acusan. Aleluya. Aleluya, pay acusan. Willan Tayta Diosman yanqa kasqanta, anchaymi palabra, yanqa kasqanta. Imaynam willarqa yanqata, aleluya, Jobmanta. Job karqa chay tiempopi huk runa Tayta Dios kuyaq, Tayta Dios respetaq, apu runa karqa, apu, Tayta Dioswan, aleluya, puriq paypa qayllanpi. Chaymi Satanás Satanasta nirqa Tayta Dios, rikurankichu wawayta, Job sutiyuqta. Kay millay nirqa, arí, riqsinim chayta, imayna mana servisunkichu qamta, qam quykunki lliw alli warmita quykunki, wawanta quykunki, lliw kay riquezakunata, ima mana qamta kuyasunkichu. A ver, qichuruy chayta, manachus ñakasunki qamta, manachus piñakunqa qam, chayta munan Satanás. Tayta Dios ñakananchikta, Tayta Diospa qayllanpi piñakunanchikta, rabiananchikta. Ay, kaytachu Dios ruwarun, mana. Tayta Diosqa mana allinta ruwanchu. Satanasmi ruwan mana allinkunata. Ñuqanchik huchanchikwan mana allinkunata ruwanchik. Tayta Diosqa mana mana allinkunata ruwanchu. Tayta Diosninchikqa chuya. Tayta Diosninchikqa alli allinmi. Aleluya. Amén. Chaymi riqsinayki Tayta Diosta. Chaymi qatikunayki Tayta Diosta. Hinaspam qam ninayki, Taytay, amén, hamunqa sasachakuy, yanapaway ninayki. Imaynam Job, pay kay Satanás, amén, Tayta Diosta nirqa, manam kuyasunkichu, manam, pero Tayta Dios nirqa, kuyawanmi payqa. A ver, kitaruya kay kapuqninta kitaruy. Permisoykurqa, porque permisota mañakun Satanás tentawananchikpaq. Kitarurqa. Mana karqañachu. Warmillan quedarurqa. Warminpas millay milla, piña piña. Wañunanta munarqa. Wañuy, wañuy, ñakay hinaspayki wañuy, nispa. Amigonkunapas, ña qamqa huchasapam kanki. Qamqa ya, wañuyña ya. Pero pay nirqa, mana wañusaqchu. Tayta Diosniymi kawsan. Ñuqa iñinim, paymi uqariwanqa. Iñiynin karqa kay runapa llumpa llumpay sasachakuypi iñiynin karqa. Satanaswan pelearqa, mana allinwan pelearqa, hinaspa vencerurqa. Tayta Dios kikin hamurqa visitaqnin, hinaspam chayta sanoyaykachirqa chay lepra, chay sarna kasqanta, hinaspanmi bendeciykura huktawan aswan multiplicarqa mastaraq. Huk sumaq warmita quykurqa, hinaspa wawankunapas karqa achka, hinaspam camellonkuna karqa, animalninkuna, allpankuna achka achka. Tayta Dios permitinmi a veces pruebapi kananchikta. Pero qammi vencinayki pruebata. Tayta Diospim hapipakunayki. Mana allinmi tentasunki. Siemprem tentakun mana allin. Siempre punim pasanqa chay. Kusisqa ñuqanchik purinchik. Satanás manam nunca munanqachu kusisqa purinaykita. Kusisqallaña kanki, chaymanta hamunqa mala noticia, kanqa imapas, unquypas, imapas, pero ñuqanchik hapipakunanchik Diosninchikpi. Hapipakuy, ama ñayari chay mana umayuq hina kaychu, iñinichu, iñinichu, yanqam chay, yanqam chay, aleluya. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Gloria al Señor, Tayta Diosninchikqa hatun Diosmi, hatun Dios. Aleluya. Kaypi kichaykusunchik. Aleluya. Juan 11. Juan 11 libropi, gloria al nombre del Señor, chaypim qam riqsinayki. Aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Aleluya. Kaypim nin. Aleluya. Kaypim Señorninchik Jesucristo chaypipas kachkan imaynam kaypi rikuchkanku wañuymanta, wañuymantam rikuchkan, qawachkanchik kunan. Pero kaypim kachkantaqmi kikin Señorninchik, kawsachikuq Diosninchik. Kaypim willakamuchkan, aleluya, kay Marta nisqanmanta. Porque kaypim, aleluya, kachkarqa Señorninchik Jesucristo. Imaynam pay, aleluya, Martawan rimarqa. Marta karqa, aleluya, mana ancha iñikuq. Pero María karqa iñikuq. Chaymi nin kaypi, Martam Jesuspa hamusqanta yacharuspan tariparqa. Mariañataqmi wasinpi qiparurqa. Martam Jesusta nirqa, Señorlláy, qam kaypi kaptiykiqa turillayqa manachá wañunmanchu karqa. Gloria al Señor. Imataq pasachkarqa? Turin karqa Lázaro sutiyuq. Pero kay Lazaroqa huk Lázaro, manam kaychu, huk Lázaro. Porque kay Lázaro wañusqanmanta hatarirqa. Pim hatarichirqa? Cristo hatarichirqa. Kayqa historia. Chiqapunim kay pasarqa. Aswanqa yachanim Diospa ima mañakusqayki qusunaykipaq qusunaykitaqa nispa. Jesusñataqmi nirqa, turikiqa kawsarimunqam nispa. Kaypi yachachiwachkanchik wakinkuna mana entiendinchu kay palabrata. Martata nirqa, turikiqa kawsarimunqa. Pero pay nirqa, arí, tukupay punchawpim wañuqkuna kawsarimunqa. Arí, chayta yachanim. Kawsarimunqam juicio finalpaq hamun kawsarinqakum runakuna. Pero manam chaymantachu nichkarqa. Payqa nichkarqa, ñuqam kani kawsarichiqpas, chaynataq kawsay qukuqpas. Él es la vida y la resurrección. Paymi, amén, kawsachiwanchik, hatarichiwanchik. Wañuyqa hamun huchanchikrayku. Wañusunmi ñuqanchik. Tayta Dios quykuwarqanchik tiempolla kay pachapi kawsananchikpaq. Chaymantaqa ripukusunmi. Pasakusunmi. Cristo musuq kawsayta quwasun. Imaynam hatarichirqa Lazarota, chayna ñuqanchiktapas hatarichiwasun. Biblia miki nichkan, qhawaya Bibliata. Ñuqam kani kawsarichiqpas chaynataq kawsay qukuqpas. Pipas ñuqapi iñiqqa wañuspapas kawsarimunqam. Cristopi iñispaqa wañuspapas kawsarisunmi. Wiñay kawsaypaqmi Tayta Dios kay kawsayta quwanchik ñuqanchikta. Manachu qam kusikunki? Alel paymi kawsachikuq, paymi wiñay kawsachikuq. Amén. Ñuqam kani kawsarichiqpas chaynataq kawsay qukuqpas. Kawsarichin, kawsayta quwanchik. Pitaq wañuchiwanchik? Kay tiempo kasqan huchanchik. Ñuqanchik suyachkanchik Cristonchikta. Trompeta tocamunanta ripukunanchikpaq. Pero Cristonchik munaptin, Diosninchik munaptinqa ñuqanchik wañusunchik. Pero pay kikinmi kawsarichimuwasunchik. Pipas kawsachkaspallanraq ñuqaman iñiqqa manam wiñaypaqchu wañunqa. Chaypi nichkasunki, kawsachkaspallaraq. Kawsachkankichu? Arí, kawsachkanki. Kawsachkaspallaraq ñuqapi iñiqqa manam wañunqachu wiña wiñaypaqchu. Manam. Aleluya. Chaymi Martata rimapayachkarqa Cristo. Yachachichkarqa. Martata nirqa, Marta, creenkichu kay nisqaykunata creenkichu? Chay Martañataq nirqa, arí, Señorlláy, ñuqaqa creenim. Qamqa kanki kay pachaman hamuq Diospa Churin Cristo, nirqa. Pero manam nirqachu ñuqam creeni kay turiyta hatarichinaykita, manam. Mana karqachu ancha iñiynin. Tayta Dios munan iñiyniyuq kananchikta, ñañallaykuna, turallaykuna. Iñiyta mañakuy Tayta Diosman. Hatun iñiyniyuq kaspaqa rikunkim Tayta Diospa glorianta. Chaymantam kachkan, aleluya, chaykunata rimapayaykuspam Martata aparqa, aleluya, Lázaro sepulturanman, hinaspam chaypi hatarichimurqa Lazarota. Chay Lázaro kachkarqa watasqa, hinaspam nirqa, paskaychik, paskaychik. Chaymi ñuqanchik paskananchik almakunata, saqrawan watasqa kaqkunata, libre kanankupaq, Tayta Diospa obran ruwanankupaq. Aleluya. Chaymi ñañallay, turallay, mañaykukusunchik kunan Tayta Diosta. Amén. Tayta Dios salvasunaykipaq, amayá infiernoman, aleluya, chayanaykipaq, sino hanaq pachaman chayanaykipaq. Taytallay, Diosllay, qanman kachun gloria, alabanza. Aleluya. Salvay, Taytay, almakunata salvay. Iñiyta huy almakunaman. Ama hina kaspayki, Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Diosllay, aleluya. Qhaway kay quechua rimaqkunata, iñichunku, Taytay, qanmi kanki, Taytay. Kawsay qukuq, kawsachiqpas qanmi kanki, salvaqpas, Taytay. Mana munanikuchu, Taytay, infiernoman riyta. Ñuqaykuqa, Taytay, qampa makiykipim kawsakuchkaniku. Salvay, Taytay. Aleluya, chaypi qam niy, Cristo, salvaway nispayki. Aleluya, salvaway, Cristo. Kaypi ñuqa kachkani niy, Jesús, hamuy sunquyman. Hamuy sunquyman, Diosllay, hamuy vidayman. Paskay taytay kay mana allin vidaypi kasqanta. Manam kanchu iñiyni ni. Iñiyta huway, papallay, iñiyta huway. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Mañakuy, mamay, mañakuy, papay, mañakuy, mañakuy. Aleluya, Cristum salvasunki. Cristum uqarisunki. Mañakuy chaypi chuya espirituta. Taytay huway, obrayki ruwanaypaq, almay salvanaypaq, aylluykunata yanapanaypaq. Hamuy vidayman ni, hamuy vidayman. Aleluya, aleluya, salvay taytay, salvay Diosllay. Kay wawaykikuna taytay, uyarikamuchkan. Aleluya, Jesús, salvay, salvay. Aleluya, kay pachapi llapallan quechua rimaqkunata salvay. Qam yachankim taytay maypi, urqukunapi, llaqtakunapi. Quechua rimaqkuna sasachakuypi purinku, mana kay qillqaykita riqsispanku. Kunanya taytay riqsiykachiy, kunanya taytallay salvaykuy. Gracias, makiykimanmi churani. Kay achka achka runakuna quechua rimaqkunata salvanaykipaq, wischuy millay mana allinta taytay. Gracias Jesús, gracias Diosllay. Aleluya. Amén y amén. Gloria kachun Diosninchikman, ñañallaykuna, turallaykuna. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Saludaykusunchik kaypi kachkan. Saludamuanchik. Amén. Kay programanchik allin willakuy. Amén. Amén. Ñuqanchikta hatiwanchik. Amén. Aleluya. Allinmi kay llaqtanchikkunaman chayachun kay Diosninchikpaq qillqan. Saludanim hachwa Emetrio, amén. Tayta Dios saminchachun, Madeline Gutiérrez, Sabina de Loisa, Cirila Lías, Tayta Dios, amén. También Percy Leiva Ruiz, Emilia Lizana, Celia Yachi, toda la familia Payarco, amén. Silverio Quispe, Tayta Dios saminchachun, Celia Norma, Braulia, amén. Braulia, Tayta Dios saminchasunki, Lidia León, Raquel Pariona, Nicolás Rafael, llapaykichikta, Tayta Dios saminchasunkichik, Renzo Huanca, Sabina, Florencia Matilde, amén. Tikyakuri Huamán, Tayta Dios saminchachun, llapaykichikta, Charo Laura, Dominga Chino, saludos, Arequipa manta, Domina, Tayta Dios saminchasunki, Elizabeth Tomaya, Tayta Dios saminchasunki, mañakusun hampaq, Fernando Romero, Antonio Martínez, Angélica Conde, Tayta Dios saminchachun, Reina Pérez, Eduardo Gamboa, Abel Cruz, Dagna García, Yolanda Yuto, Ruth Marlene, Pascual Herrera, Tayta Dios saminchasunki, Pascual, amén. Tayta Dios mi kuyasunki, paymi salvasunki. Colportor Aymara, Bolivia, amén. Tayta Dios saminchachun Boliviaman chayachkan kay programanchik. Tayta Dios salvachun quechua rimaqkunata Boliviapi. Luz Soto, Jimena Pari, Tayta Dios saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna. Gracias huni Tayta Diosman kay horalla qamkunapaq hayllaykichikpi. Tayta Dios saminchasunkichik. Amén. Aleluya, kaypim kachkanchik martesninpi. Aleluya, kay Facebook sutiyuqpi, kay YouTube chaykunapi lluqsichkanchik Tayta Diospa qillqanwan, Tayta Dios almakuna salvananpaq Cristonchikmi kutimunqa kayllaña. Chaymi ñuqanchik salvakunanchik almanchikta Tayta Diospa makinpi allin kawsakunanchik. Kachkanmi hawa amén uyarikunaykipaq martesninpipas programa, amén, allin willakuy kachkan martes, jueves, hinaspapas domingonpi. Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichikta. Amén. Despediykukusunchik kunan, hinaspam mañaykukusaq Elizabeth Tomaya. Amén. Pay mañakuchkan oracionta, hinaspa llapallaykichikpaq. Imam qamkuna necesitankichik, Tayta Dios qamkunata yanapasunaykichikpaq. Taytay Diosllay, hawayki Elizabeth Tomaya, Taytay, pay mañakamun oracionta. Qam yachankim, papallay. Aleluya. Imayna sasachakuy kasqanta. Qamyari bendeciykuy llapanta, yanapaykuy, maymanmi risaqku, Diosllay. Hatun Diosmi kanki. Señor Jesucristopa sutinpi mañakullayki. Llapallanta salvay, aylluykutapas salvay, Taytay. Amina kaspayki, aleluya, salvay llapa warmi qhari. Kunan nichkan salvay almayta, chaykunata salvay kunanpuni. Qanman kachun gloria, alabanza. Gracias Cristo, gracias. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Tayta Dios saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Kaykamalla ñuqawan. Tayta Dios saminchasunkichik llapallaykichikta. Amén.